Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard, wa ja'alaz zulumati wan nur, summal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Qaf ha ya ain sad ha mim ain sin qaf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya hayyu ya qayyum, Allahu latifun bi ibadihi, yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Ya kafi kulli syai'in ikfina wasrif anna kulla syai'in biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat, wa ala alihi wa sahbihi bi adadi kulli ma'lumin lak. Pertama dan terutama sekali, marilah samo-samo kito bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkat rahmat, nikmat, hidayah, serta inayah yang telah Allah berikan kapado kito nan basamo, lah dapek kito melaksanakan beraneka ragam ibadah, mulai daripada magrib berjamaah patang Kamih sampai di waktu subuh. Alhamdulillah, masih dalam keadaan sehat walafiat. Yo sehat ibu-ibu saudara ko? Lai ndak ado nan sakik? Dek gara-gara baibadah sakik badan ado ndak? Batambah sehat deknyo. Ha, tu iyo tu. Salawat dan salam kita doakan kepada Allah agar selalu disampaikan kepada arwah junjungan kita, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan melafazkan, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidup di atas dunia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tak lain dan tak bukan adalah untuk menyembah-Nya. Mako, kito harus memperhatikan bentuk penyembahan kito itu kepada Allah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak memberikan penjelasan-penjelasan kepada kita untuk selalu menuntut ilmu. Bahkan lagi Rasulullah pernah mengancam untuk umatnya yang sudah tidak lagi mau menuntut ilmu, maka Rasulullah marah terhadap umat itu. Bila satu hari ilmu awak ndak batambah, jan-jan awak beko dihapus oleh Nabi sebagai umatnya. Mako awak tugas dan kewajiban awak selaku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kesempurnaan menyembah awak kepada Allah, karena itulah hakikat kito dijadikan oleh Allah, mako kito harus banyak mambaco satiok hari. Harus batambah ilmu awak satiok hari. Baa caronyo ilmu tu batambah? Banyak caronyo. Kito baco Al-Quran, kito baco terjemahannyo, atau kito bali kitab yang terjemahannyo, kito bali buku yang sasuai jo kaji awak, supayo ilmu awak batambah. Jadi, ibu-ibu sadang alah model ko kini, masih wajib manuntut ilmu. Ndak amuah malambai je doh. Awak lah tuo ngku, dak talok lai ngku, tidak ada cerita tidak sanggup, karena kewajiban masih ada di pundak kita. Karena kita adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tadi malam awak mangaji bahwa dunia awak tidak akan pernah baik kecuali dengan mengingat Allah, apapun urusan dunia awak, apapun yang awak karajokan jadi dunia, ka manjadi apopun awak, ka manjabat apopun awak, kunci dunia itu adalah mengingat Allah. Itu yang partamo kaji awak tadi malam. Nan kaduo, sementara kebaikan akhirat, seberapapun banyak ibadah awak nanti di akhirat, dijumlahkan, kalau awak tidak mendapatkan maaf Allah, mako awak tetap termasuk sebagai hamba Allah yang merugi. Di takana kaji malam. Ha. Awak lanjutkan kaji malam di subuh yang berkah ini. Andai kato lah dibagi nanti, ibu-ibu, urang badoso dimasuakan ka dalam narako, urang nan bapahalo dimasuakan ka dalam surugo. Nan sarugo tu nanti tidak akan baik kecuali dengan melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, walaupun awak masuak ka dalam sarugo, di awak untuak mancaliak Allah, ndak ado arti di awak sarugo tu doh. Kan lah banyak nikmat tu, ibu ah. Di dalam sarugo tu, a nan dimintak dapek. Tapi kalau ndak basobok jo urang nan manjadikan itu, lai sanang wak? Ndak. Taraso dek awak nanti. Rugi awak, awak di dalam sarugo, tapi ndak batamu jo urang nan awak idam-idamkan. Tidak bisa mancaliak Zat yang Maha Kuasa. Sementara nikmat yang paling terbesar dan paling teragung itu nanti di dalam surga adalah melihat Allah. Nampak dek Allah tu nanti, ibu. Nampak zahir dek awak nanti. Dengan caro yang Allah kehendaki, baa amal awak di ateh dunia, seberapa dekat hati awak dengan Allah di waktu di ateh dunia ko. Nanti di akhirat, Allah akan memperlihatkan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah bansua je batu ah. Ah, malambok-lambok je. Jadi, walaupun lah masuak awak ka dalam sarugo, kalau awak ndak bisa mancaliak Allah, mako awak juga termasuk orang yang merugi. Namuah mamai jadi urang marugi masuak sarugo? Ya. Namuah Mak Sutan jadi urang marugi? Ndak. Emang tota je. Ah, nanti galombang. Ya, iko jadi urang marugi. Nah, jadi urang marugi tu nanti, Ibu, urang nan ndak bisa mancaliak Allah di dalam surga. Inyo lai di dalam surga, tapi ndak bisa mancaliak Allah. Ndak ado nikmat surga tu. Nikmat banyak, tapi ndak taraso lezatnyo di dalam jiwa. Karano urang nan maagiah ndak sayang ka awak. Ah, sababnyo kiro-kiro tu. Hah? Mungkin ado labiah urang ado, Angku. Samo makan di rumah urang, tapi urang tu ndak mancaliak buat Angku. Iyo. Urang nan maagiah ka awak tu ndak reda. Dek karano di ateh dunia ko awak baramal bukan karena dia. Sahinggonyo awak baramal cita-cita awak masuk surga. Iyolah diagiah masuk surga. Awak masuk surga nan takana di masutan bidadari nan 70. Yo, ambiaklah bidadari nan 70 tu. Ah, kalau redha, mako itulah nikmat yang paling tertinggi nanti di dalam surga. Jadi harus hati-hati bana awak dalam baramal ko, Ibu. Harus hati-hati bana. Harus dengan segala perhitungan. Ndak bisa indak. Kama gerak-gerik awak, betul-betul niat awak di dalam beribadah. Betul-betul niat awak di dalam menyampaikan ilmu. Betul-betul niat awak dalam memberikan arahan terhadap orang-orang yang kito beri arahan. Eh, Ibu, ya. Mangaji ko kalau ndak batua-batua lai, Ibu, ah, samo lo jo itu. Tidak akan pernah mendapatkan hakikat ilmu itu. Al-hikmah al-muaddi ilal amal. Hikmah itu yang membawa kepada amal. Ha. Jadi, hakikat ilmu itu adalah mendapatkan hikmah. Hikmah tu bana nan indak dapek. Saripati ilmu tu bana, nan ilmu tu bana tu hikmah tu nan sabana tu, Ibu, ah. Tando urang ko berilmu, bermanfaat ilmunya, pasti Allah wariskan kepadanya hikmah. Hikmah itu membawa kepada amal. Tu, Ibu, ah. Jadi, kalau Ibu mangaji, rajin mangaji, rajin ka surau, kalau tidak mendapatkan hikmah, dak batambah rajin dalam beribadah, alun mendapatkan hakikat ilmu lai. Iyo batambah nek amal awak, Ibu. Didanga kaji, dirangkuah ka dado. Alai batua? Ditanak nasi diuwok lado. Ditanak nasi diuwok lado. Didanga kaji, dirangkuah ka dado, dibao bamanuang. Dikana-kana diri awak, untuang awak, sadang dima awak, ka pai kama awak. Ha, kalau maipa ka pai kama lai, kalau lah gelisah untuaknyo. Alun lah. Ha. Sadang dima awak, di surau baru. Ka pai kama awak. Pai pulang je langsuang ah. Ka pai pulang lai. Kalau lah salasai di surau baru, ka pai pulang. Dari ma awak patang? Dari rumah. Sadang di surau baru, ka pai ka rumah. Ha, kini diganti lai. Dari ma awak? Dari Allah. Sadang di ma awak? Menuju Allah. Nyo sadang di ma manuju? Sadang di ma awak? Nyo jawek, ah. Sadang di surau. Ah. Sadang jo sia awak? Jo Allah. Ka pai ka ma awak? Ka pai kapado Allah. Dari Allah, sedang bersama Allah, menuju Allah. Ha, ko ndak ado. Kalau lah model ko ndak ado carito. Masuak ka dalam sarugo iduik-iduik. Iduik-iduik masuak sarugo, eh. Masuak sarugo, lansuang masuak sarugo. Kalau lah dapek dek ibu-ibu kua, dari Allah, bersama Allah, menuju kepada Allah. Kalau dapek nan tigo kua, ndak ado carito lai. Ndak ado takuik-takuik mati lai. Rindu kepada kematian. Kalau lah dapek nan tadi. Tapi kalau alun dapek lai, picayolah, akan dihantui, akan banyak yang menghantui dalam kapalo. Ya. Banyak takuik mati, ya. Ado lo urang tuo takuik mati mah. Ado lah. Ko lah ado nan siap mati do lah. Cubo lah tunjuak tangan. Ma nan siap mati? Cubo, cubo. Sia nan siap mati siko ko? Alun lai. Alun ado lai. Siap mati, mati je ko. Ya. Ya. Berarti masih minta umur yang untuk taat kepada Allah, kepada Allah. Ya, minta umur yang panjang untuk taat kepada Allah, kepada Allah. Jadi itu, Ibu. Sorga itu tidak akan baik untuk awak kalau awak tidak bisa melihat Allah, melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alah siang ari. Hah? Santa lai. Siang ko, Ibu, ndak lo elok untuak awak ko doh. Ari kan ka siang ko. Ndak lo elok ka awak ko doh. Bilo siang ko manjadi elok ka awak? Kalau awak lai hidup dengan ketaatan. Kalau awak siang ko lai hidup dengan ketaatan. Biko siang manga awak. Lah tabayang di ibu dari pagi ko sampai sore lah tabayang urusan. Hah? Lai bermanfaat seluruh nan tabayang tu, lai bermanfaat sadolah atau indak? Lai. Lai bermanfaat ka sadolahnyo? Wallahu alam. Manga lo wallahu alam, Ustaz? Kan bisa tu diprediksi dek awak ko, nampak tu. Namo wallahu alam, malompek je kan di maksud. Nah. Jadi kini ko lai kiro-kiro nan tabayang yang bermanfaat sadolah mamaik, lai aja lah. Insyaallah. Kalau ado nan mubazir-mubazir yang wak rencanakan, hapus. Hapus file tu. Hapus. Di pangan di-delete. Delete. Delete. Dihapus. Ha. Dihapus tu. Ha. Nyo ibu, buya yo deh tu, buya nampak. Buya ka pai pagi wah. Oh, pai pagi wah. Salat zuhur biko lah tabayang ko. Di ma nyo ka sumbayang zuhur, di ma nyo ka sumbayang asar, di ma buya tu jam bara nyo ka baliak. Alah diprediksi yo deh tu. Ha. Ya. Nyo ka pai ka Padang salat duha di ringan-ringan. Ha, udah tu. Lah dibayangnyo udah tu. Ya. Udah tu persiapan amai. Jadi, amai kalau ka pai-pai udah tu pulo, di ma ka salat zuhur, dibao mukena, jan ditinggaan mukena. Ya, dibao tilakuang, dibao tas ciek. Isi tas tu mukena. Nan wajib-wajib je dulu. Ya, payuang. Ah, ko iyo masuak surga je si ibu tu. Alhamdulillah. Nah. Ambo lah tabayang lah dek ambo kini ko. Pagi wah. Mak je tu ah. Tekpit, Padang Langgo, pai ka Ari Panateh. Kakak lah nelpon di bawah, pulang. Masuak lo Jumaik. Siang Jumaik beko ado lo cara mandoa. Sia mandoa beko lah asar, asar tu antah manga lah. Sumbayang, olahraga, awak. Tabayang. Lah tabayang, sampai sore lah tabayang urusan awak. Diprediksi. Dima ka Jumaik beko lah tabayang lah. Iyo tu, Ibu? Baliau tu. Jadi, kalau ado nan sabuah-sabuah, nan kabua-kabua, dipajaleh, yo toh? Pajaleh, kok patuik dihapus, dihapus, supayo siang awak manjadi berkah. Tidak baik siang, kalau siang iko tidak diisi dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo tu, Ibu? Siap siang manga lai? Siap siang apo lai? Malam. Nan malam tu, Ibu, indak lo elok untuak awak doh. Indak lo rancak untuak awak doh. Bilo malam tu manjadi rancak untuak awak? Kalau malam tu lai dipergunakan untuk bermunajat dengan Allah. Baso awak suro barunyo apo tu? Batawajuah. Jadi, tawajuah ko sakali saminggu atau tiok malam? Ha, tiok malam. Bara kali tawajuah ko saminggu? Ndak tu sakali tu. Oh, ndak liek duto-duto deh. Tu iyo lo tu. Jadi, tawajuah ko nan di surau sakali saminggu. Nan kewajiban awak, dek karano malam ko tidak akan baik kecuali dengan bermunajat kepada Allah, maka satiok malam awak pergunakan waktu awak untuk bermunajat dengan Allah, baik 10 minit, 20 minit, atau setengah jam, atau awak terus bermunajat kepada Allah. Lah tibo di makam nan tinggi, bermunajat taruih. Bisa aja. Iyo tu, Mamai. Tawajuah indak, angku, pi amalan lain lai. Tu iyo tu. Kan waan. Ya, amalan ko nan, amalan khusus ko nan paralu satiok malam, Tek Pit. Nan haniang tu, Tek Pit, dah. Iyo tu, mamasuakan paham tu, Tek Pit. Dipiciangkan mato, dikosongkan hati dari mengingat selain Allah. Kito kana-kana diri, sadang dari ma awak, sadang di ma awak, ka pai ka ma awak. Iyo toh? Kemudian dibaco istighfar 15 kali, dibaca Qul huwallahu ahad tiga, Al-Fatihah satu kali, Qul huwallah tiga kali, kemudian dinaikkan lidah ke langit-langit dan berdoa di dalam hati, serta membayangkan bahwa diri awak sudah mati. Ha, tu nan paralu tiap malam. Matikan diri sebelum mati. Nampak awak sadang tabujua di tangah rumah. Nampak bana awak tu mati. Tu ibu ah. Ni pernah mancubo dek tu. Nampak awak mati. Nampak awak tabujua tu ah. Tu Ahmad Syarif tabujua tu ah. Ha, tu ah. Baitu ah kiro-kiro ah. Sia nan mancaliak? A nan tabujua. Ha, tu ibu ah. Nampak dek awak tubuah nan kasa awak tu tabujua dah. Nampak. Iyo toh? Iko tubuah kasa namo lapeh lo, baa caro e. Namo lapeh tubuah nan kasa, baa ka mambayangannyo? Ko perlu latihan. Nyo di tanggaan tubuah nan kasa ko latakan sinan, nampak tubuah nan kasa tu mati sinan. Tu ibu. Nah, iyo toh? Iyo, baitu caro mati. Tabayang dek awak mati tu. Dihisab-hisab diri awak di sinan. Kalau awak lah mati ko baa ko? Awak ka dimandian urang, dikapani urang, disolati urang. Dipangan lai. Dikubuan urang, dikana model tu nak. Ha, mako lahirlah di sinan kalbu awak. Hiduplah kalbu awak di sinan. Tersiramilah kalbu awak dengan kalimah. Hiduplah kalbu awak di sinan. Semangatlah nyo berzikir kepada Allah, kepada Allah. Karena dia berhadapan dengan Allah, dengan Allah. Dikana-kana guru, mintak berkah kepada guru, "Ya Allah, berkat guruku ini, ya Allah, bukakan hijabku, ya Allah. Ya Allah, berkat guru-guru, ya Allah, buka hijab seluruh jamaah ini, ya Allah." Betul tu dulu. Ya dah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Zikir awak di sinan, ndak lapeh-lapeh lai. Allah, Allah, Allah. Agak bara minik? Agak bara minik, Tebet? Agak 15 minik lah tu. Dilatih 15 minik, satiok malam 15 minik. Limo tu, Tebet? Ya. Maco Quran taruih jo. Ya, zikir taruih juo. Tapi nan 15 minik untuk bermunajat dengan Allah khusus. Zikir kalbu. Ha, tu khususan Nabi buat. Lah. Ko nan paralu dikhususan. Iyo toh? Ha. Itu caro tu, Ibu. Jadi, alah bisa diulang kaji awak baliak, bahwa malam tidak akan baik kecuali dengan bermunajat dengan Allah. Kalau awak ndak ado bermunajat dengan Allah satiok malam, mako malam awak tu habis. Awak sibuk dengan amalan zahir, amalan batin lupa. Awak sibuk dengan sesuatu yang berbau syariat, lupa kepada yang berbau hakikat. Na'udzubillahi min zalik. Jangan sampai ado jamaah surau baru seperti itu. Mantapkan hakikatnya, kerjakan syariatnya. Mantapkan amalan batinnya, sempurnakan amalan zahirnya. Itu amalan, caro beramalnya begitu. Ha, baa caro memantapkan hakikat, itulah kalbu tadi. Bagaimana kalbu awak tetap ingat kepada Allah, kepada Allah. Bagaimana kalbu awak tetap berzikir kepada Allah dalam setiap waktu, dalam setiap kesempatan, usahakan kalbu awak ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketika kita lupa kepada Allah dalam keadaan berjalan, ketika kita ingat, langsung kita abadikan di dalam kalbu awak. Ha, tu bibuah. Nyo kadang-kadang sadang bajalan tu lupo, kemudian tibonyo. Ha, katiko tibo tu abadikan tadi. Sampai bilo, sampai bilo lo taloknyo. Kok talok lo saminik, 2 minik, 3 minik, 4 minik. Apo lah tibo di ujuang lah, lupo lo baliak. Dah tu takana lo baliak. Ha. Tu baa lai. Memang model tu keadaan iman baru. Ha. Yang penting katikonyo takana tu, usahakan mangana taruih. Iyo toh? Ha. Nyo kan nan ka abadi, nan ka dawam tu kan payah lo urang tu. Dak seluruh urang lo tu doh. Iyo bana urang tu. Iyo toh? Nan ka takana taruih, nan ka dawam bana tu, tu urang nan sabana urang bana tu. Ha? Ayo, urang pilihan tu urang nan sabana urang tu. Urang pilihan tu urang nan sabana urang. Ha? Iyo maraso je lah. Awak sadang di ma kini ko, urang-urang atau urang? Lah, tu kaji awak pagi ko, Mamai. Jadi, semoga amai-amai ambo batambah rajin jo mangaji, banyak-banyak batanyo. Kalau ado nan kabua-kabua batanyo supayo manjadi tarang, supayo manjadi jaleh. Kalau ado partanyaan di rumah, catat, tibo di surau, ditanyo, supayo nampak jalan nan ka ditampuah. Ya. Caro mancari rida Allah ko, amal itu. Ya, caro mancari rida Allah. Caro mancari rida Allah tu cari rida Rasulullah. Caro mancari rida Rasulullah tu cari rida guru. Caro. Lah, itu caro Mak Sutan. Ndak ado salain tu doh. Kama Mak Sutan kalau bapindah dari itu diajanyo dek urang lain, ndak bisa. Kamana guru ni? Amalannyo, Guru? Amalannyo, yo nan disuruah guru lah. Ah, disuruah guru karajoan, ditagah guru barati. Untuak mancari rida Allah, cari rida Rasulullah. Untuak mancari rida Rasulullah, cari rida guru. Untuak mancari rida guru, cari nan katuju dek guru lah. Tu caronyo. Kalau babeda kajinyo model tu, ndak bisa. Tulak je lah. Sia nan guru ni, limo sapanjang jangguik, wah. Ya. Limo sapanjang jangguik, ya. Ndak bisa. Tu caronyo. Ndak. Ya. Ah, jadi, Mak Sutan, awak kan tawajuah. Tawajuah. Jadi, dalam tawajuah tu, kalau tibo khalifah tu, langsuang diangkek kapalo tu, Mak Sutan. Langsuang diangkek palo tu, dikatihan kupiah dek urang. Iyo toh? Baa kok dikatihan kupiah? Dek karano kaniang samo kaniang ka dipatamuan. Ado rahasio tersirat di situ. Rahasio mursyid dengan Allah. Ado bisikan yang ka dibisikkan oleh mursyid kapado awak. Atau ado sesuatu nan ka dibisikkan oleh khalifah kapado Allah terhadap diri awak. Ah, tu mangko tibo tu, iyo bana diangkek kapalo tu, Mak Sutan. Tibo tu, diangkek kapalo tu. Wak nakui dek kan? Aponyo tibo, diangkek kapalo tu. Lagi nak mulai kolah. Badan urang. Ah, main-main pado tu pulo. Ah, tibo syarifah tu, diawai kapalo tu, dia berikan tu. Agiahan tu. Ya dah. Ni model tu ndak? Sebagian ada. Ha, katihan dia. Iya, sebagian ada. Jadi gayuang basampuik. Ha. Mainnyo banyak kurangnyo, ni ndak hadir sadolah. Kalau hadir sadolah bisa dikecek. Masalah di dalam tawajuah banyak nan manakui rupanya. Ah, ndak tahu. Akhir kalau manakui tu badikui lah. Padusi, oh, laki-laki. Yo, tapaso disamuan aja padusi udah gua lihat. Ya. Ini udah gua aja lo ya. Ah, awak lah tibo nyo badikui je nya. Nyo awak tibo tu mursyid tu ah. Ah, disambuik langsuang. Ah, manggarik awak. Iyo toh? Kalau sadang saripah pun awak tu, kapalo tu, awak niaik, "Ya Allah, bukakan hijab ambo, ya Allah." Antua. Iyo deh toh. Ah. Iyo. Ya Allah, bukakanlah hijab hamba dengan berkah syarifah ini, ya Allah. Tebet. Bukakanlah hijab dengan berkah guru ini, ya Allah. Iyo, model tu. Ya. Nah, dalam ati tu nya. Dalam kalbu awak tu nya. Jadi, ibu-ibu, semoga berkah pertemuan awak di pagi hari yang berkah ini. Semoga bermanfaat. Kita berdoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya arhamar rahimin, irhamna ya Allah, fa innaka khairur rahimin, wa tub alaina ya Allah, fa innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ja'alna saburan syakura, waj'alna fi ainina sagira wa fi a'yunin nasi kabira. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma sabbit fi qulubinal iman wal ilma wal hikmah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamhuma kama rabbawna shighara, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shighara, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillah. Al-Fatihah. Auzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa nasta'in, siratal mustaqim. Alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin, Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Rahimal Mu'minin, sallallahu Rabbuna ala nuril mubin, Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin, ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin, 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 ya rabbal alamin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Istajib du'ana ya mujiba da'ina. Ya Hanan, ya Manan, tawaffana alal iman bi barakati sayyidil insan Muhammad akhir zaman. Allah, amin, amina. Alamina, istajib du'ana ya mujiba da'ina. Ya Hanan, ya Manan, tawaffana alal iman bi barakati sayyidil insan Muhammad akhir zaman. Allah, amin, amina. Istajib du'ana ya mujiba da'ina, ya Hanan, ya Manan, tawaffana alal iman bi barakati sayyidil insan Muhammad akhir zaman. Bismillahi masya Allah. Khaira illallah, bismillahi masya Allah, la yusrifu su'a illallah, bismillahi masya Allah, ma kana min ni'matin fa min Allah, bismillahi masya Allah, la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.